Jero, niki laklak, Jero. Laklak, Jero. Adi selam-selam laklak iki nih. Ya, demen, ya, demen, ya, demen, demen. Ini apa adané? Niki klepon. Aduh, klepon yang kecoret ngapa di sisi? Tios ada, adi sing ada. Wéh, tios ada tuh. R3. R3. Ijo. Rong telu. Lu. Mai, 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 adén-adén buaké Déwa. Jalan-jalan bareng-bareng, bareng-bareng adi. Masih déwék, masih déwék tiang, Bang. Déwa Ratu. Kawéntenan pedagang sané wénten ring Pasar Intaran. Nah, adén, adén buaké Déwa ajak makejang. Mangda tuna waspada, tuna sayaga, anaké buka Déwa ajak makejang. Masih déwék, Bang. Jalan, Adi. Sambilang madagang. Sambil masih raga nyalanang swadarma, nyalanang ané madan ngalih pangupa jiwa. Apang ada anggon nglanturang kauripan saja-saja, Mbok. Men-men kéngkén, suba pada sayaga. Sampun, Mbok, sampun. Man, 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 tuh. Apa tuh ada padi? Tiang ngaba nasi, Mbok. Aduh, Déwa Ratu. Nah, nah, Mbok masih patuh, Mbok mengapa jaga laki? Nah, yan suba kéto. Kéngkén ja baan madagang. Kenyemé apang manis. Apang liu anaké mablanja. Sambil magagirang ada. Kang Mas masih kirangga ngalih ané madan pangupa jiwa. Apang nglantur kauripané. Jalan. Girang, girang anggon kemulan adi. Apang nyak égar nyan bayuné kenehé madagang. Masih déwék, Mbok. Nah, yan suba sayaga, jalan alih tongosé, alih tongosé, Adi. Nah, kéto, kéto, suba mai, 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 mai. Nah, jani dabdab, jani dabdab. Sekian, dagang, Beli. Nah, nah, nah. Alih tongosé, alih tongosé. Bena madagang bé, pang patuh madagang bé, nah. Nah, madagang tuak gitu, alih tongosé gitu. Nah, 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 nah. Nah, pang sing. Iraga pat, meyegan. Nah, Beli. Nih, nih, nih. Mai, mai, jumlahké dagangan tiangé, Beli. Tuh, tuh, tuh. Ini cicip, Beli. Mriki, mriki, Pak, mau tumbasang, Pak, mriki, Pak. Jero, mriki, Jero. Nih, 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 mara luung dagang lemuh sajané. Adi sing misi, apa adab anu, ada apa adab iluh? Jero, niki laklak, Jero. Laklak, Jero. Adi selam-selam laklak aja nih. Niki, sepanan tiang angket marah, Jero. Oh, kalau tetep, Pak. Yang belum pun ya angket, yang mencol-mencol. Penting tanggung jawabnya. kelah lemuh. Bebersih, bebersih. Harus kita dagang. Ini apa adep nih? Sampun jero. Nah, ada apa nih? Bawa tiang tuak, tiang niki tuak, oh niki, oh sajang, sajang. Jaka Daniel tuh. Lurus, lurus, kayun, kayun, lurus, lurus, jak tuak mara tua dong, niki tuak mara tua. Ija laku eh. Tuak napi malah laku. Ija tua, ija tua nih. Oke, tuh. Adi ngangon, adi ngangon. Apa dah nih? Kele nika, kele, wasane kele. Oh, kele. Nggih. Kele itu pemain sepak bola Brasil. Ah, kan niki umum wadah tuak niki. Ah, gitu. Nih madan higienis sing dadi nganggon plastik. Nah, apalagi nar plastik sing dadi. Program Bapak pemerintah harus gitu. Betawang yang. Inggih, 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 inggih. Sing nawang. Nah, sing engken pang, Mbak. Ini patut sih. Nggih, patut ya, patut tuak, masih tuak. Ini ngadep kele. Ah. Ini kudang kilo nih. Ah, niki kele niki. Oh, niki kele? Ah, nika kele masih. Oke, tuh berarti kele, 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 kele. Oke, tuh. Nih apa ada nih? Jero. Niki cingak. Sing, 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 yang jelema nih. Dagangan tiang niki cingakin nak jero pas moné ké luwung dedagangan tiang. Yang demen, yang demen, ya dagangan demen. Dan nak takon nang ngegen tiang jero tumbas nak. Oh, tumbas. Di gudang ada gini, apa ada nih? Niki klepon. Aduh, klepon yang kecoret dengan apa di sisi? Jero. Tadi, ya, tadi ya. Kena, kena keto dia. Man, man, man jero kayun. Man jero kayun nu dija kal ka arsan jero, nah di sisi napi di tengah? Nah, terserah ya, Kak. Genggen dia nggak terima, genggen dia. Weh. Engken. Engken Menteri Pasar ngerayu gitu. Sing ngerayu, ada klepon makecerot di tengah. Klepon apa? Klepon makecerot di tengah. Luwung saja dagang klepon. Pasti tiap hari melulu. Halo. Engken. Dagang klepon lo apa klepon? Nah, engken kada ada tuh. Jani engken asan bayu eh. Weh, man, weh, ternyata, weh, liu dagang. Weh, liu. Liu, liu dagang. Néné yén beliné bisa meledak. Adi kita? Apa tuh? Granat. Granat. Ke mana sadanya malengah? Dagang Sugamo. Apa Sugamo? Apa? Kita madan apa dah nih? Tuh madan buah rumah dadong rero deh. Apa tuh? Semago. Oh, semago. Semago. Di pada gedé semago aja dagangnya. Adi pada orang ini. Pe kental nih. Apa kental? Semago, semago. Marang alap ya jero. Aduh, apa semago marang alap? Manis nih, manis. Ini model semago kayak kulitnya soft kan. Coba gitu. Kulit. Masa? Ah! Man sing magarus dagangnya. Sing, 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 coba, malu, coba. Pak Mantri, Mantri, kios dadong ijo nih. Pengumuman, pengumuman, dagang lewat medagang, ngadep cedik. Iya, ngadep cedik. Nih, nih, nih. Pas ada nak belanja sih, ya. Weh, atur, nah. Bos nih kan bawa mantu kios, kios dadong adi sing ada. Weh, kiosnya itu. R3. R3. Ijo. Rong telu. Lu. Ada nunggu mati kan. Ini pasar rakyat, you know. Pasar rakyat. Ada pasar rakyat nih, madan pasar apa tadi? Pasar rakyat. Sing, apa dan pasar ini suba man penghargaan ajak bapak. Ané madan Menteri Perdagangan, pasar apa tadi? Pasar Intaran. Oh, pasar Intaran. Pasar apa tadi itu? Pasar Sindu. Oh, tahu, tahu. Mungkin maksud tahu, tahu. Ya nak metakon, ya terus tai sing kalah. Pasar rakyat. Nawang pasar rakyat. Berarti ini ada apa? Rakyatnya ada apa? Pasar gua hak guna pakai rakyat. Oh, gitu. Kan ambo mandom-dom jani to dadong medagang gedang nih di jodong dadongan Menteri Pasar kengken yang ngatur nih maro nyaman yo. Bang ada dua kios. Sabar, sabar. Bo maya apa sing? Ané ngoren maya nyén. Yé. Kengken Menteri Pasar lah wuna harus maya. Adané maya subri busi. Ada. Subri busi memang ning sepeda motor misi busi. Apa adané pangano dah? Kontribusi. Kontribusi untuk menjaga kebersihan. Yang ngoren mesti kengken dong nih. Ya pada. Bersih itu, gin. Mangga apa adané? Kontribusi. Oh, kenapa? Tahu ke bungut bawahnya nah. Nah, malu yén terus cang menang nyin Pak Mantri Pasar, ci maan gaji sing bagi ci bisa cang. Nih, sebenarnya nih maan gaji ada nya. Ci. Nah, sing kéngkén. Maksudnya sing kéngkén? Mana cang magaé dong? Nah, tapi kan cang yang menang terus munyin ci. Ya, daripada munyin cang pelih. Milu benahan. Nih, kene deh nah. Nah, cakep. Kaget. Raga lu datang aja bebas aja dong. Dong, suba. Yang apa nih buah-buahan? Enggak, enggak, enggak. Ditu, ditu, ditu. Nah. Wah, liu dah. Dadong apa gedang, mai? Nang udah ada kerikil nih, nah. Apa? Ini madan rempeyek. Oh, rempeyek. Ini nak luh-luh ngadep rempeyek, marah lu. Enggak. Gimana? Lu mau sing nawang. Ci sing nolih-nolih cang, ci cang nolih, nak nolih ci baju cang putih, saput cang kuning. Engkén. Baju putih saput kuning. Kan sing, ya. Asane ya anu apa kedewan-dewan. Kedewan-dewan, kedewan. Sing nawang ci pasar rakyat. Pasar rakyat, pasar rakyat. Engkén madan pasar rakyat. Pasar rakyat yang sepenuhnya digunakan hak pakai untuk rakyat. Nah, rakyat. Oh, untuk rakyat, oleh rakyat. Ah, jadi makanya ditata, direvitalisasi pasar tradisional yang menjadi modern. Petek pasar di Denpasar sing laban ngetek jani beluung-luung. Oh, pasar di Denpasar suba merekapitulasi. Ada. Apa? Revitalisasi. Itu apa maksudnya, eh? Apa lo orang pasar tradisional yang modern? Apa maksud modern? Apa modern? Dagang-dagang disusun sesuai dengan dagang yang dagang. Dagang api. Dagang bunga mapunduh dagang bunga. Dagang bé céléng mapunduh bé céléng, dagang nasi mapunduh dagang nasi, sing dadi madokan. Oh, dagang salah ada punduh nih. Ajak dagang sepat dah. Ada gitu. Memiakan ya. Ada gitu. Salah, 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 salah. Sepat, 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 sepat. Memiakan dah, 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 dah. Lénang gén tongos. Lénang gén tongos daripada kita ada, ada, ada. Kerusuhan ada, nah. Ada, nih nemu banget bangké. Pasar tuh tetap ditata sesuai dengan tempat. Contohnya dagang nasi, sing dadi mapunduh jak dagang siap. Ih, maksudnya kéngkén? Kéngkén, ih, bener, kemudian punduhan. Ya dagang siap aja dagang nasi, punduhan. Kékéh nasi aja siap, eh. Kékéh. Aduh. Wajan belum. Jadi, memang siap ada lebar kan dagangnya sing tegul lah. Wéh, Kir. Engkén dong. Dagang siap tuh, jajak dagang nasi, nyan nak meli nasi makan, ada dagang siap, tain siap, pang sing mebos nak makan, gitu maksudnya ngerti? Oh, gitu. Berarti harus nganggo masker. Engkén carane nganggo masker. Pakai ngebut, anu nih dah. Buena tawang ci. Engkén. Lestariang budaya nih, pasar tradisional nih. Apa luwung di pasar tradisional tawang? Nah, apa luwung dong? Menyama braya raga nyidang, yén mabelanja di pasar maan metawahan. Metawahan. Ya, tumben tepuk. Apa ada? Ah, bener ji, bejasa tali bisa bang aji pitung tali gitu luwung nih. Iya, ngapa ada nih? Ada nasi dalang ada apa nih? Nasi jingo ada apa? Nasi dalang. Tuh luwung di pasar tradisional, maan metawahan. Maan metawahan. Dadi nganggo. Nah, dadi nganggo. Ulah pegelo sing taén ketemu, bin main ketemu. Nah, begitu perhatian pemerintah jani. Oh, gitu. Ada masih yang dagang sing mampu, ada dari BUMDes, BUMDes emang apa pinjaman, nawang BUMDes. Nawang. Nawang BUMDes. Nawang. Nawang ki BUMDes. Bungut medes-des. Nawang BUMDes. Nawang. Apa? Tahu apa nih uli desa tuh? Apa? Bungu desa. BUMDes tuh badan usaha milik desa. Kok badan desa berusaha nih? Badan usaha, badan usaha. Pedagang-pedagang ini tadi nyelipis gitu tanpa bunga, tanpa jaminan. Ada ane BUMDes. Oh, gitu. Ya ndak UMKM, ada kredit KUR gitu. Ada KUR. Dong, dong. Hah? Dagang dong sama dulu dong. Anda tetap ya tanggung jawab ya masuk ke makan harus bayar. Benar, tadi. Do bawa danang jadi dini bang majalan. Ada madan. Kan kalau madan kota Denpasar, Denpasar pasar dong, pasar ekonomi dong. Di pasar meputer perekonomian nih. Wih, berarti uyang-uyangan dong. Perekonomian dagang apa sih ada? Ini apa sih ada? Terkait dengan budaya agama Hindu yang ada di Bali. Contohnya melakukan upacara dengan upokara. Upokara nih lantas ada di peken. Oke. Dagang busuk. Ada. Ada. Dagang, dagang semat. Ada. Dagang buah. Aduh. Dagang udu, aduh. Aduh. Sing payu dah. Dagang makejang, akhirnya perekonomian tuh berputar. Oh, gitu. Peyek, peyek aku dah sih. Peyek. Dah sih. Ngidih, ngidih. Peyek. Lu di siu. Berarti kuang bin dua. Mana penyebab udah? Malam bisa jane bin dua. Siu udah busang lah itu. Engken, tiga maya apa sing? Eh, genit. Nah, gitu. Oh, berarti ekonomi berputar. Nah. Pasar tradisional dipergunakan sepenuhnya oleh rakyat, Dewa Ratu. Artinya lo ban dagang ledet. Oh. Maju mundurnya ekonomi, lihat pasar, amen lais peken pasti ekonomi lancar, betul. Nah, asal sepi peken pasti ekonomi bangkrut. Ini tolak ukurnya pemerintah. Kene yang mana saya ke peken kene. Iya. Sesepi anu pekannya. Ada sepi. Hari raya Nyepi aja ke pekan anu tuh. Akan diapresiasi oleh Menteri Perdagangan. Oke. Pasar Intaran dan Pasar Sinu. Nah. Ini gede nang bensik nih Pasar Badung. Pasar Badung nih semua misi traktor jadi. Apa mana? Tongos menek tau? Lip. Eh, bodoh emon, madan sikulator. Sikulator? Apa sikulator? Apa? Eskalator. Ah, nah, gitu, benar. Cang nawang, cang nawang, nawang, cang. Kalau bungut mbok mesti kene sing idang saut. To wong keto di kemasan. Nah, kewala yang suba keto ingetang ane, ane paling penting. Apa? Apa penting? Bagi ibu-ibu. Nah, pedagang. Nah, menurut peraturan pemerintah, jani dikurangi, apa namanya, bahan-bahan yang berasal dari plastik. Plastik. Penggunaan. Ibu-ibu yang pergi ke pasar, kadang bawa tas ya yang bahannya di luar dari plastik. Plastik. Harus ngaba tas yang dadi daur ulang. Daur ulang. Kebersihan. Yang ramah lingkungan. Komplit. Komplit aja dagang es, ya. Oke, komplit. Jangan pakai plastik gitu. Apa anggon yang ada es pakai dapatnya? Masa kertas minyak anggon yang dapatnya? Engken saja nih dong. Ya, ah, weh, Kir, ada gelas yang bukan bahannya dari plastik. Dari gelas, bukan dari kertas, plastik. Oh, gitu. Apa karena lagu mengurangi sampah plastik? Kenapa? Karena sampah plastik itu susah untuk di dimakan. Lah. Atau kene dong, karena plastik itu bukan barang yang ramah lingkungan, tapi dia adalah barang yang ngamah lingkungan. Oh. Ah, gitu modelnya. Barang yang bukan ramah lingkungan. Tapi ya ngamah lingkungan. Meh, amat warak plastik aja dong. Adi ci mikir yang plastik nih. Nah, tuh, Bu, kebersihan lingkungan tuh termasuk pasar yang non organik. Non organik. Tuh kebersihan lingkungan pasar. Apa tuh? Kebersihan destinasi pariwisata. Tuh. Terus contohnya Sanur. Oh. Sanur, Intaran termasuk juga. Intaran, langsung ke Pekan Badung. Harus bersih. Harus bersih. Pantai-pantai bersih. Bersih. Tukad harus bersih. Ah. Tanu harus bersih. Tanu harus bersih. Ane ben penting ben tawang. Apa? Apa tuh? Kali bersih. Wih. Pak Kuda sama kalian. Kali bersih, tukad, tukad, tukad. Sungai, sungai. Oh, berarti sing ada kali ini bersih. Maksudnya, nah, iya, Bang, bet, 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 bet lah kerupuk dia. Ngomong lah ini, ngomong. Bon, mangamaya, bo. Maksudnya, got, tukad, tukad, tuh. Jelingjinan, ane pak pasar tuh harus bersih. Pang sing nu ada apa bengu. Oke, tuh. Kewah ngalih bengu di pasar jani, yen ada bengu ya cang mentut gitu. Pas nenek kali Sungai Ujung, tukad, Sungai Bindu. Tukad Ujung. Sungai Bindu nih. Supo masih. Ye. Masih belum. Ditata. Kan penghargaan dari dunia nih dajane apa? Oke, oke. Pas Tukad Badung. Tukad Badung. Oh. Badung. Ditata bagaikan sungai yang ada di Hong Kong. Wih, luar biasa. Sungai di Hong Kong. Kayaknya kalau ada di itu, di Tukad Badung ke pameran lukisan ada. Ah, diperindah jani kali itu, sungai itu pang betul-betul indah. Menjadi objek tempat rekreasi. Masyarakat saja lu. Nih, lu ngotok kan terus nak mau belanja, iya, nak mau belanja, sing ada. Biasa aja. Dagang nih. Nah, kita nah, silakan. Biasa kami pedagang pang ramah. Ke pasar, ke pasar, mau belanja, mau belanja. Ah, gitu. Pang ramah, kayak pembelinan. Oh, lu, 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 lu. Nah, itu lama-lama. Oh, rame, rame, rame. Tanyang, nah, tanyang, tanyang. Aduh. Belanja, belanja, belanja. Ah, ini. Bayas kan jegeg pis sing abon nih kalah. Riki jero, jero, numbas poh, jero, poh, jero, poh manis, jero. Poh manis, jero, poh manis, jero. Oh, lais maseluk dagangan, dagangan maseluk. Ayo, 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 lais maseluk. Eh, mantri pasar. Dengan apa tas kresek tu namanya? Sayuwakti. Ramé pisan. Wah, wah, kéné mau ke pekan. Dadi sambil memulung, dadi. Sambil memulung daripada maura duduk-duduk. Ini jero numbas poh, jero. Dadi. Beli, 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 beli. Oh, ini dua ngapa, nah? Ah, ini ambil kalau. Nih, ah. Nih, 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 wong nih. Tuh, Bang. Yén kadar sekarang dah. Ini kamu kas ini. Apa ya? Eh, Pak. Oh, ya. Ah, kita mau kita. Pak, mriki, mriki, Pak, mriki, Pak, mriki, Pak. Eh, Pak. Ada nih, Pak. Ini, ini, ini. Wéh, pas sing arah-arah. Kemudian mau belanja, tas kresek nih, nih, pun nih, nih, maksudnya kurangi nganggo nekéné, sing arah-arah nih, bukan carané. Eh, Dok. Yén mau belanja, yén sing ngaba tas. Apa anggon bebelanjané wadah? Ada. Wéh, alih tas sing aji tas kresek, sing tas plastik, yén sing lantas aji kertas, aji kain, anggo celana dalem mah ngomong wadé nah. Aja anu gitu nih, kurangi nih, kurangi nah. Bukan sing dadi dikurangi. Seperlunya saja. Nah, kéto, Bang. Sing dadi ngaba tas kresek. Eh, Bang, jangan, Bang, jangan, Bang. Belengah nih, nih, nih. Jangan belanja apa, gua jangan ada. Nah, kéto udah kan bos tadi masih. Oh. Nah, oh, oh, beli, beli. Kéné maluwung di pekan tuh. Oh. Maan masambat sara. Maan ngorta. Ané pisaga sing ketemu di jalan. Maan masambat. Oh, lanjut, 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 lanjut. Nah. Mriki jero, jero, poh, jero, poh, jero, gedang, jero. Mriki, mriki. Mriki duang dari tengah, duang dari tengah, duang dari tengah. Gedang, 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 gedang. Mriki duang dari tengah, jero, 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 mriki jero, gedang, jero, duang dari tengah. Eh, si, anu duang tali, duang tali. Nah, kayak mriki. Manis, jero, manis. Sing lah, Bang, adep dar, dar, pedidi ya. Masih patun, patun telah. Baru buka dagangan kerja. Ramé lah. Mana lagi, Pak? Mana lagi, ayo. Eh, tadi ada, mana lagi, mana lagi? Ada, ada nawah kal jukut, ada nawah kalbe gitu. Wantian béda di keramaning pasar. Nah, Bang Ado, Bang Ado. Bang Ado, Bang Ado. Sang Hyang Dewangkara. Aduh. Ada, ada. Ada. Adi kéné gumi rem-rem dia, ha? Udah ngelian-ngelian legu. Hah? Iya, iya, rénjang sira Ratun. Orang naning jero agung. Aduh. Iya, telegu gunung prapta. Ngelian legu dagang ini, langsung ini, langsung. Diporayani angrokaken jana kabeh. Iya, nawoni tukang bongking setatul. Aduh. Nyemak gaé mungkin. Legu apa? Adi gedé-gedé gini legu, adi, aduh. Aduh, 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 aduh. Tolong, aduh, aduh, aduh. Tangkap, tangkap, dagangnya tangkap. Roti kembongan tangkap, lak-lak. Réncang-réncang itu mangku dalem belanja. Tolong. Legu gunung. Iya, atus sumusup, sumusuping makro wénten ing Pasar Agung. Wantian wijelaken berana. Angawé kunang para jana katibening langit, utah bayar gering agung makro wénten ing intaran. Yan kéné ulun kan. Ampun, asu, deh. Aduh, tulung, tulung, basang sakit, aduh, aduh. Nih, nih, tuh. Enak, Bapak, kena sih. Wantian udah. Wantian runah, ya, tuh, para jana bakal di pasar, aku intaran. Ruang, ruang, ya, mau, malu kengkeng, ya, mau. Tuh, tuh, ada jiwang, ya, mau, beradu, 200, tuh. Keng, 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 keng. Keng, keng, keng. Cukup legu. Oh, keng, keng, keng. Weh, bisa kena demam daerah, tuh. Demam daerah, tuh. Demam berhadiah. Oh, demam berhadiah. Weh. Dia demam berhadiah, sih. Apa, tuh? Demam berdarah. Apa, tuh, Bang? Panas, dua ribu panas. Mati apa pingsan? Ah, mati apa pingsan? Aduh, sekat, weh. Nah, nah, melang, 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 habis. Dah, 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 basuksuk, dah, basuksuk, ah. Nah, kita, oh, kecal, kecal, kecal. Uri wau samangkana kahanan ikanang pasar intaran. Aduh. Eh. Oh, dia beratu apa sira ki, bendesa? Jalan, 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 aduh. Awas, awas, lawan para jana. Aduh, aduh, mumpung aket, aket. Aneh. Aget dané jero kebendesaan. Wéh. Jero bendésa. Jero bendésa rauh. Mangkin tiang niki di pasar. Uug pekané uyak legu, Pak Bendésa, Pak Bendésa. Nika wénten ya timpalan tiang ya. Nggih. Caplokan legu, Pak Bendésa. Leguné wah gedé-gedé. Kampiné lantang, buluné lingkeng-lingkeng, nyonyoné gedé masih. Legu mak seliweran. Ngawag, ngawag cai ngraos. Wah, né dong parajana dini di Pasar Intaran, ketiben kebiaparan, kegeringan kéto. Patut. Wénten pingsan kantos to. Tuh, nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Turun. Lah, mawas-awas malu saja pusing. Ya. Nah. Né ba sangkaning wicara kelawaning rangdaning Jero Agung ngansan-ngansan gering parajana dini di Intaran. Nah, nah, kéné, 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 kéné. Bapa pinaka pamucuking désa sing sida lakar lumaksana suwireh ngancan ngliunang krama désané sakit jani to, to. Adané suba ngemaseng pati to. Nah, jani bapa lakar matur ring Ida Sang Nating Kesiman. Kema, kema, lautang tulung, tulung, tulung. Patut naliang ubat, patut kéngkén lautang. Durus, durus, sudah. Eh, diceng, diceng ya, Bo, diceng ya, Bo. Ya, Bo, apa ya, Bo? Ya, mé, mé, mé. Aja, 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 aja. Barang-barang. Barang-barang. Aja, aja. Tawang malu muni kita kan. Malu pekan, eh. Main. Inggih, inggih. Durus, pemangkit yang sing ngiring-ngiring. Inggih, inggih, inggih. Lautang, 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 lautang. Iya, sing madaya waké.